haino hai lamsoko sukni khorang naitonai joto viewers no sing tabuk nailena second round ni botainai number 2 bini bumung ungkha Rao Kumar Tripura haidi sing tabuk bini rasamung no nailena Ambai kaitona sugna hani kenani sugna kona ara hambai malu sugna hani sugna ang kaitona lobi na ajorarna hani sar sugno lebila hambai ang lobna ni mane lobmuni mungkha ani langma tongsa subrai numbai mangse kerungi ang letong sinai ani sini mungkha Rao Kumar Tripura ani tongmane amse ongkha Nalkata dalung bostio arang saklayo no je jaga tongkha ani bai kosto khlai kisa suri samlai di kaitono langma tongsa suri thongmana nai babai asungna hambai Anilang matang sang
belai ke knatok kha draw kuma tripura ni ne samung belai ke hambai asuk knatok samung saboi nang second round ni batalai mungo batai mani bagai tai nai tong nai joto lukurok haya ke ba viewers rok norok bini samung knatok jo khangke kubang views tai like goi thadauna rohdi aino hai malai piana tai buni video joto na hambai